Current kwrwi se sana hwnkhe Maggie chai tong na. Hwnkhe borok hwnkhe Maggie chai tong moso yok. Omo khe moso. Hwnkhe hospital thana hinwi ready wng paikha chwng bo tei ani bwsa bai ang kwnwi. Hwnkhe ang miya bazar thamani rikno chumna chwng sak paikha kaham hwnkhe aro aswk ta kisa hamkha yang borok ba. Khe kongra ni bagwi rok khai miya hwnkhe ta kaisa kok sana muchungo norok. Mukbang video naina de muchung, mukbang video naina muchung kha khe comment khai paidi hinkhe ang mukbang video tubu phainai. Onek sorry weak wngwi tongjak ani. Hello, haino lamsogo norokno ani kwtal vlog o hinkhe current kwrwi, current thangjak hinkhe ang sarikni manwi boksa nai tongo. Tini khe oro dek swnamwi tonjak hinkhe mon tabuk mane sujak se mo khe sildi pili serwi nai songnai. Mo hinkhe tei ordek kwthang tongo pura, abo kwthang no haphano swnamkha, naikhe nai tei ordek swnamnai khe. Hinkhe mo khe kaka mo chomjak, hinkhe kwbangma majak tongmani dek kuchuk majak wngkha, bongno ordek rohorkha, hinkhe tei masa na phaiya kho. Hinkhe bono bagwi rohornai tongo. Khakluk ang 50 taka rwi tubui phaimani tak swnamnai bono. Hinkhe thoganw mo ang chana hinwi se, yang khe mai boksajak. Omo khe koiphal kaisa paitongmani, mo se 30 taka. Current kwrwi se sana hwnkhe Maggie chai tong na. Hwnkhe borok hwnkhe Maggie chai tong moso yok. Omo khe moso chaini maya yok khukse yokjagwi na. Aswk ma tong kha hwnkhe mui songwi tongo sarikni hor ni ta current se kwrwi andar khai se mami ma songwi tongo he de. Hwnkhe yang khe khakluk helebwi tongjak. Iko ano yok prai na kha kisa. Tapore. Hello, dibor kaham, jotono hwnkhe tabuk no twi kubui toyo ang. Kuk kubui ni sotori sok bai jero hwnkhe watwi se phaini suru start. Uda watwi bangsuko ang tini barinda nukha rok huini manta. Bepek siyasi rubber bo waisa ma rakha. Je 3ta ni simi watwi phaimani simi watwi phaiya. Khe miya simi phungo watwi phailiya. Mane rubber ma raina thangjala sapung pura watwi. Tini 20 tarik wngwi tongo. Video rok bo tini rijak thik kwrwi. Hwnkhe nai ya gede ang ani nighty agi chumbai mani mane agi ya chummani. Chabwi tongjak baijak hwnkhe mai songna khe mai songwi chumjak ya ta. Hwnkhe suinai lamwi ribai kha. Tak chumnai. Khe mo bo ani agini se cherai dul rok charna nang hinwi ma hai dai chumjak ya ta. Hwnkhe ba tak chumkha. Hwnkhe ba watwi phaimani bwkhnai bo suina ba bottle rok. Ai tangwi aswk watwi ma rikha selemani ang khe nogo. Thaising hwnkhe ama bo tongo, ama bo chwng tongwi ta. Ama berni hwnwi nogo thangya kho. Ko alu serinai tomato chumrai tonjak, ang songnai wngkha mosla yokprai tongo, tini hwnkhe a songnai ta. Ko miya phuruni a tongkho, yogwi najak serinai hwnkhe. A kotor bo tongo, rukchanda tongta, abo tini tomato chumrini rosa khe songwi chanai. Ko ang khe koiphol bai. Kakamuk sikamuk jesa phano norok jesa phano hinwi chwng kakamuk hino. Hinkhe ko chanani bagwi thok bai masala ayang ready khai tongo. Hinkhe thok bai hinkhe koiphal thogo. Hinkhe mui borok thogo. Hinkhe ang khe thok bai chana hinwi nai. Ko yang tanwi rok ready khaijak. Yang khe masala wngwi tong ta. Hai phung kaham jotono teisa hai hai ko. Ang hinkhe mui bo korok sana hinkhe moya naina hinwi phaijak bagano mamano. Moya rok phaitaiya balukha hinkhe ba mwkhwtwng rok bo pai thangbaikha. Hinkhe bazar rok khaijak ya hinkhe aboni bagwi se onek din wngkha kaisa le nukjai hi. Phaigra nai muya nang nukha. Borok sal rok mankhe sarikha. Khe ang khe wasung o phaijak. O chikon wasung kotoira. Wngkha tak khe ta kaisa bang kotor muya bo wasung kotor thang tongwi khwnai di. Oro phainai muya makha ko. Mas manliya jaga muya kongsa se manthio chicken sa. Mwkhra rok chai sibai khe na ta kwrwi kha. Oro naina watwi o bo haino kai kaisa ma chaio. Hwnkhe dibor ni mai chai tongo ani bwsa hwnkhe ang bo chai tongo. Belai ang bo chai tongo ta. Gorok khai manliya phungo muya manliya hwnkhe kangorong khagwi bwtwi khalai rikha hwnkhe tok bahan mui. Monsi phun ma phunuk kisa kisa saimano. Saimano do. Haiya phano bini pisong bai naikhe naikhe loi wngwi thangkha hwnkhe phunukya hwnkhe kabo tongmani bwle ang bo saichung samung khainai hwnkhe ma phunugwi toni ta. Taga macha twi phunai tongkha. Guys, hwnkhe bazar thana hinwi pai paikha, mane ani bwsa bwrwi ko. Pai pai bo bo tam tala tam jani juta rok karwi tongo, bini baba no ringwi, bini baba khe kulum. Hwnkhe ang khe bazar thana hinwi ready wng tak bwkhanai waisa irok kuchugo waisa khainai ya waisa. Ani hwnkhe bai khainai kha gorom nangmani kuchugo dulwi nang ta hwnkhe mwchangya hinwi ai. Taisa khekmani yang tola khaina khuwa. Hwnkhe ori hinkhe ani favorite sobcheni chup chum thogo mo ang abo chum thogo ni se bar bar. Mane chumo tamo sapta 2-3 sapta por waisa chumo. Rikno chumya kha tei pharang liya ta. Iko ani bwsa ready wngwi paijak thana hinwi nai. Iko ang bo maichu rok chunya bai kha hinkhe da khe thanai ta. Gari kaitha jang hinkhe Madhupur o ongkhorwi se. Himi thajaknai hinkhe ba thajaknai. Chwng sak paikha kama hinkhe aro aswk ta kisa hamkha yang borok bangmai mani. Borok kwbangma yango. Aina se chagwi tongo. Somoi maya ani video rok khaijak ya wngwi tongkha, mane video kaisa no complete khai rimaya wngwi tongkha, hinkhe hospital o thajagwi tongo, lai sujagwi tongkha, yang samung rok paiya nogo saichung khe ang khainani bejal ta, hinkhe no cherai rok bo school o thangwi tongo, private rogo thangwi tongo, hinkhe yang nogo bo ani bwsai bo kulum rok, hinkhe ba samung khaina bejal ta, ang siniya lumuni pura bithi ma sakha, hinkhe ba lumuni hinwi to kalai tongmaya bwlai na, ang saichung se khainai. Iko hwnkhe tang khe phungni kangrok berma bwtwi khainani tongo, yang khe berma rok suni ready khaijak. Kaisa hwnkhe iko mosok kilo mas deng deng na bagwi mosok kwthwi chomwi rikha. Khe tini hwnkhe sokya gari ni mosok kilo mas deng deng na ri sum rwini berma rwini. Iko omo hwnkhe 150 hwnkhe bui khe baksa hwnkhe tamjani hino kwbangma mung tongo bono. Hwnkhe 150 ni nukhe tei sasna belai no yok naithok bai. Miya tei masa yong bwrwi ni masa jwkno kwchar manwi ta yogwi chanani kisa nongorani twi phaidi. Chini hwnkhe kuchuk kuchuk khe nini. Ko yang khe khichuri bokjak tini khe khichuri chasinai. Boksa mani 10-15 minute wngkha kuchuk nasinai tongkha belai. Tabuk khe kisa swnamnai. Mono khe baja yoknai alu bai. Hwnkhe ba sori hamya se ani sori. Miya pori dui tinta cha bai se haino ang bo, jesa phano wngthung hinwi nai. Ta khe hamya wngdo khe 9ta 10ta lai khe khe pura lummani barwani. Hwnkhe ta khe piyaj rinai. Yang khe alu rijak, rong riya, kwmani sidi riya khe. Yang khe alu bai bersano baja khainai. Oro hwnkhe moso kwtwi, pasporon, tejpata, piyaj kisa riyo. Hwnkhe kulum lumui video rok khaimani, video khaijakya onek din bagwi tongkha. Kuchuk wng tongkha. Hwnkhe video rok no ang pairwmai nang tongkha ta kulum lumani bagwi no pura khorang rok juda wngwi tongkha nani kongrai ni bagwi no. Hwnkhe tini ni video aswk twi no hwnkhe o video no pairinani onek din nangkha pura lumui tongjak kulum rok bagwi no video rok khaijakya wng tongkha hwnkhe ba obono aswkno hwnkhe next video o malai sinai, like subscribe khai kwlangdi hwnkhe comment khai kwlangdi bahai wngjakha norok.